Er ekki ammæli? Ammæli? Já, áttur þess ammæli? Nei. Nú, hörðu, var það bara einhver miskilningur? Ég held að upprunalega kvikmyndin hafi komið út úr svona frekarslöfnum skett sem við vorum með í Limbo sjónvarsþættinum sem gerist í Bakarí og mér fannst þetta eitthvað svo fallegur tökustaður að mér langaði bara til að gera bíómynd sem gerist í Bakarí. Hvítatjaldið, föstudagskvöld á INN.